Nau mai anō, kei te whakanuia te whiwhinga pūtea ki ngā rohe huri noa i Aotearoa i tēnei wiki hei whakapai ake i ngā rautaki haumaru ki rō wai. He kaupapa e whakatauirahia ana hei ngā tau e rua i raro hoki i te maru o ngā kaupapa Māori hei whakarewa ake i ngā māramatanga ki te Māori taiohi mai, taipakeke mai. Neke atu i te 20 ōrau o ngā toromītanga katoa he Māori. Hei huri e te tai, e marama ana te Ohu Haumaru Wai o Aotearoa, ko te mahi tahi ki te Māori te matua. Hei tautoko i te kaupapa, mā te Kaporeihana Āwhina Hunga Whara te kotahi miriona tāra ki a Haumaru Wai ki te whakatauira i te kaupapa hei ngā tau e rua. Mihi atu anō ki a tērā rōpū, a ACC mō te tērā pūtea. kia manaaki, kia awhi i ā mātou mea haumaru wai. I kimi pūtea a Haumaru Wai kia āhei ai rātou ki te toro ki ngā rōpū Māori puta noa i te motu. Mā ngēnei pūtea ngā kaupapa marutau ki rō wai e whakatinana. Ko te tino hiahia kia pai ai ō tātou nei tamariki mokopuna pākeke, kuia, koroua. Things start happening, what we're saying is then going to hear. I whiwhi pūtea i te Taitimu Trust kia tīmata ai he kaupapa haumaru ki rō wai i tētehi kōhanga i Pāharakeke. Working with our very young ones and their parents, so it's about mobilising our whānau to think around the aspects of safety around water, kia manu, kia ora, which is stay afloat, stay alive. Ko Ngāti Porou Surf Life Saving te tōnga karapu kauhōura o te motu, ā, ka whakamahi i tā rātou pūtea hei whakangungu i ngā tūao hou. I meinga e rātou tētehi wānanga hei whakaako i ngā mahi whakarauora mā runga waka whakamakoha. First time we've had all the surf life saving clubs from the Tairāwhiti district, Waikanae, Wainui, Midway, and they were part of it, and Ua was also part of that rōpū, coming to Taira, coming to Wharekahika to run the workshop. Ka wāhia te kaupapa tauira nei ki ngā whiringa e rua i te tau kotahi, ā, mā te kaporeihana ia e aromatawai ā te tau 2000 e rua ngā huru. Bronson Petich, Te Ao Māori.